nasıl inşallah. Nazar değmesin maşallah. En güzelsin benim aşkım, kalbim ruhum. Haydi ama başladı başladı başladı. Günümüz başladı. Mutluyuz biz canımla. Evleniyoruz aşkımla. Başladı başladı başladı. Günümüz başladı. Mutluyuz biz canımla. Yerlerini alalım. Tabii tabii alalım karşıya. Poligon kesin poligon. Sen adam mıydınız bu da? Sen değil mi? Оркестра, ако може по-лекичко така. Значи, дами и господа, ние тази вечер очаквахме нашите младоженици, но между нас има две жени, които ги очакваха повече от всички. А това е майката на Зетя и майката на Булката. Сега първо, нека да канеме майката на Зетя да започне от този момент да си храни децата. Първо с тебе започваме Како. Майката на Зетя. Да видим първото парче на кого ще даде какани. Дикат, дикат. Ето е. Alkışlar gelsin, güçlü alkışlar. Ablam deyi, saçımı süpürge yaparım, gelinime de bakarım. Alkış gelsin, alkış. Helal. Сега искам, ако може да каниме майката. Искаме да каниме сега майката на Булката и ни бурни аплодисменти. Evet, Hürmiye ablamızı alalım. Bakalım ilk parçayı kime verecek şimdi? Thank you.
Чека! Чека! Ира се! Ješe, ješe, aki! Idemo dalje! Dami i gospoda, sega, malo potiho оркестрата, може? Сега е най-дълго очакваният момент. Значи, Кръстник, от тебе зависи съдбата на младоженниците. Нека да подадеме шампанското при Кръстника. Значи, ако шампанското гръмне силно, първото момченце. Ако гръмне леко, значи момичето идва по-добре на сега. Айде, Кръстник, кръсне би морали, алка ще ли отвен алкаш! Е горчивина в дните на младожениците. Зато и че да пиеме на екс и до дъно, да няма горчивина в дните на младожениците. Еше, еше. Снимат само малко. Изчакайте малко, не бързайте. Айде сега първо снимка само на младожениците, после обща снимка на здраве. Алкъш, Гезин, алкъш. Айде сега една снимка заедно. Нищо, йодуши, йодуши. Айде на здраве сега на всички! Благодарим на оркестъра! А сега искам да попитам Кръстника. Шампанското сладко ли беше или горчиво? Горчиво! Айде едно горчиво на младожениците! Горчиво! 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 Браво! Бурни аплодисменти! А сега, дами и господа, за вашето внимание, искам да попитам зетя. Тато! Батнел ли бурда герми си мзи? Искам да попитам зетя. Шампанското сладко ли беше или горчиво? Горчиво. Айде горчиво сега на Кръстниците! Стоп, стоп, стоп! Кръстник, зета, салто, рубе, кърмишу! Е, виж какво кажа, дарги, си ни раз. Шири! Сега е най-дългоочакваният момент на вечерта. Искам да поканя младожениците и тук на средата. Гръб един към друг, за да видим кой ще командва в това младо прекрасно семейство. Я верна, че беше един рода шири. Дамат, газим се, еде. Айде, дамат. Evet, güçlü alkışlar biraz aşağı indireymişim biraz aşağı, evet. Edno! Ve tri! Alkış gelsin damada! Helal olsun, işte budur. Helal olsun. Rabbi mi? Ben azıcık daha sanki fazlayı sende göreyim. Nema. Vinagi maşı nosi, a jenata spesteva. Eto, eto. Sega, dami i gospoda, imame poporočka na modoženicite. Една хубава балада, нека да дойде първият техен танц.
Много грешник. Шими, камерата ме снима, нали? Искам да дам една тайна тази вечер тук на всички. Значи, Джо Малат, Гече Наушам, Бунтан, Ключ, Гече Енджет. Това мутим сама, хелла. Saat gece yarısı 3'tü. Damat beni aradı telefondan. Öyle mi damat? Öyle mi canım? Ben bileyim. Damat aradı beni gece yarısı saat 3'te telefondan. Ve bana dedi, Nurcan Aga, birinci parçayı dedi, yapmayacaksın tatu agama, yapmayacaksın salagama, yapmayacaksın dedi Chris ne? Yapacağım benim hayatımın anlamı bir tanecik eşime. Öyle miydi damat? Sarhoşmuş o da, Allah ne diyeyim. Ben de anlamayayım Maytap'tan. Şimdi güçlü bir alkış gelsin olabilirse damadı. La minor kuş. Özel ve özel diyoruz damadın adından. Bir tanecik prensesimize geline gelsin. Sen seve seve aldın onu. Gelin. Esmer oluşuma senin karın oldu. Gelinliğine esmer oluşuma senin bir tane karın oldu. Nazar değmesi senin. Çekimi çatmasın, tatlısın. Gelin çok göremem adam, tatlısın. Gelinliğinle duvaklığa aldım onu. Gelinliğinle duvaklığa aldım onu. En azar değmesi senin karnına. Çekimi Kristika, Kristik deneyeceğim bakalım elin kısmetli mi? Kristik Bey olabilirse güvenem dediğin kızım gelsin Nazik'e. Tap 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 tap. En azar değmesin seni karına. İçekimi çarpmasın. Yeah.
ръкопляскания си. Söylemesi. Reklama da yaptım kendimi. En güzel pastaları yaptırdılar. Evet, özel özel pastamız şimdi gelsin. Bir çivi sat, çivi. Thank you.
Kristiklerimize, kristiçkamıza alkış gelsin lütfen. İyi kalın. Sarkolesi
Zahvaljujem se, živi i zdravi. Blagosloveni. Evaš. Moje život, život nije daleč od tebe nekada. Se prenoš i se ide, moja se zivo. I sa bistrava ti dikam, spasijam tu odote. Kape crno sveto, ići je nam biti. Da u sve tje kratku ti, ova srce kako predi. Bye.
gider, sağ ol var olun. Share.
Thank you.
soğuma gidiyoruz. Aynı soğuma gidecek. Saniye saniye sıkışa. Kısımların akrabaları buyursunlar alaya. Gelinin kısım akrabaları buyursunlar alayı. Şekil mendiği perik gelin. Kenarda durmayın. Fadiyes. Fadiyes. Başım mı ağrıdı? Kırmızı. Derin mi bitti? İlim mi çürüyor? Başım mı ağrıdı?
Yaşara Okemano Başarela Küçük Okemano Spesial bu Fatmele Yaşar için. Aynen. Asko, buracık. Raşko için spesial bu. Affedersiniz. Daha bak ne olur? İçeceğiz mi? Güzel.
kaynamdan, kaynatamın değil, bütün insanlar için, Molbadayım akrabaları için gereğmiş spesyal bu parçamız. Evet, spesyal bu. Ablam değil, kaynamın, kaynatamın bütün insanlar değil, buyursunlar dansinge olabilirse lütfen. Fadiyes Orkestro. Orkestradan güzel bir oyun havası gelsin. Ram, ram, ba, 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 ba
zatvora. Mi ste čeli, nama nužno od reklama. I gala nužna od reklama, ali vrati, zove si vaka, da li ne vrati. I nama nužno od reklama, ali vrati, zove si vaka. Hoş geldin be damat. Sen neredeydin be abi? Bak seni bekliyorum ben ne zamandan beri. И така, дами и господа, от името на Зетя. Продължаваме специално. Бютин дей беним ысым акрабаларым, бютин дей карымын ысым акрабалары. Ве специално дей кайнарамын да първи братовчетлери. Карымын дей дедесинин кыз кардашынын, чочуынын, ааретті кызынын донмай. Не аптым дей, чок гиттым ман. Чок гиттым я. Tamam, döneyim geri. İyi de kadar amigos, bu da edin spesiyal bir pozdrav oku moya brat. Mançefler için kim de kalkmazsa oynama değil. TikTok'ları blokir olaymış. Instagram'ları blokir olaymış. Facebook'ları blokir olaymış. Simin ortmuş. Edin spesiyal en tradisyonel en bulgarski naroden kabadan karışık bir şey. Sim. Ne yaptım ben karıştırdım ortalığı da ama. И мама на ръцкато маше. И радки ми ми, мило мамино. Айде всички на вансинга! И мама нещо ще попита. Защото ти с чилини домати, кой ги мама разклади. Ти с чилини домати, кой ги мама разклади. Уй да мама измами, уй да мама излъга, уй да мама излъга. Жето мата не става, всичко скрито дома става. Ето мата не става, всичко скрито дома става. Yeah.
zaboravime. Sega prvo Zeki. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Olabilirse de bir güzel oynaması gelsin. Hadi orkestra, burada mısın? Damat nasıl gelsin? Thank you.
gelmeden evlenmemle yok nasıl oynayayım? Kristik de arkadan atıyor bana kapaçka mapaçka. Olabilirse Kristik de olduğu gibi insanların da buraya alalım onları. Rana hocamla evlenirken de alıyorsun burayı. Ahmetler bağırdı mı? Hepsi bağırdı. Küçük Ahmet, orta Ahmet, en büyük galiba benim, bilmiyorum. Boydan ya, boydan. Haydi orkestra, burada mısınız? Isıntırma.
Ama bak en sıcak şey koputturacağım lan. Ben geleceğim yarın ama. Ne zaman? Şimdi olabilirse damatım Vasıf ve karısı. Asana kalabileyim ben. İsterseniz şarkı ben yapayım şimdi plancana. Sonra arkitekt kesmesin. Derseniz şarkı şarkı gelin var yanınıza. Nasıl derseniz, sen nasıl dersen. Bir şarkı olabilirse. Hadi arkadaşlar. Son ya. Oh,
havası. Thank you.
Şimdi alarm verirse Metin, sizi ben sonra ne yapmışsınız o yatağınız mı ne yapmışsınız? Alın alarm verirse böyle komple sizi bırakmam ya. Ben. Can sıkma ya, ısınma ya çocuklar. Alın. İyi de sonuyor. Alın bakalım, alın çocuklar. Nasıl yapayım? İyi damla bu spesiyalno za Metin, za najgolemija baš majstor i mnogo spesiyalno za čoveka kojto predržava najvelikata kršta na Germanije. Ovo me džamaš, informacije gdje li je kardane, kardan gdje li informacije? Imaš prski si svan zemlji ti vrat, priznavam da. Ine vada, Fadijes. Fadijes orkestru. Arabası var, kanatlı, elleri yaptırmış kanlı. Eve sana verirken adamın bizi kıyamadan adamın. Arabası var, kanatlı, elleri yaptırmış kanlı. Remi, ne riskam da ću ja, re?
Şimdi ol abilerin sen Kürmiye. Kürmiye. Orada misafirlerimiz var, Türk arkadaşlarımız. Onları davet edeyiz, oyun yerine olabilirsin. Bu iki arkadaşı alalım, bir de son masaya alalım. Oyun yerine alalım. Ya birer göbek atalım, hatıra kalsın. Yapmayın öyle. Bu masaya da komple olabilirsin. Hadi Fadiyiz. Hey, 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 hey. İyi yaşa. Ne zaman?
var da çok kalabalık. Ben kim atlattıran çocuklar? Şimdi İsmail, burada mısın bakayım? Çevireyim o sende. Tamam o zaman sen kurnazlarla beraber alayım sizleri doğru. Öyle mi? Kurnaz, amca gibi iyi bana. Nasıl? Yürüyen kaçıyorsun. Trompet mi istiyor, zurtret mi istiyor bilmiyorum. Thank you.
boş koyalım bilirse Braylo. Thank you.
Çınar Bey, Koymuş Çusta. Çocuk tarafı bütün hepsi Boyraymış Dansing'e. Peçada. Bütün kapaklara. Gösterin bakalım, gösterin.